Buluşmaya geldi Komrat kasabasının birinci okulun beş başaranı, dördü, angıları başardılar bu okulu, gelämedilär türlü sebeplerä görä buluşmaya. Kalanısa bu günnerä etişmedilär. Hepsi onnar vardılar, 17 kişi. Buluşmanın kurucusu sayılêr Dmitriy Gradinal, angısı zamandaşta aktiv katılêr avtonomiyanın yaşamasına. Teklif ettik biz taa öbür dört bizim üürenicileri dä, ama onnar gelämedilär, zerä onnar, ani Rossiyada yaşêêr, şindi zor gelmää. Ukrainada var, Odesada genä zor. Da te onun için kaldık beş. Hem bulduk hepsi üürenicilerin içindän sade bir kaldı büün saa-selem, Nila İvanovna Goliç. Onu da şükür, ani Komratta da teklif ettik, onu da birazcık oturalım. Aklımıza gelsin, nicä üürenärdik, nicä o şkolada gidärdi işlär. 17 başarandan beşi ayırdılar üüredici zanaatını. Birisi onnardan Vera Petrovna Gargalık, angısı bütün kendi yaşamasını uşaklara adadı da hiçbir zaman pişman olmadı, ani oldu başlankı klaslarda üüredicisi. Taa küçüklüümdän biz açan gezärdik şkolaya, toplanardık maalä içindä uşaklar, nicä ileri toşçanda oynardık, kaçışardık. Te o zamandan toplanardık da bän geldi aklıma, ani bän uşak olacam üüredici. Bän gittim 63-м году üürenmää peduçilişçe, i o yılın da evlendim. Açan evlendim o yılın, geçtim zaoçno üürenmää. Üürendim zaoçno. Oldu uşaam. Da 64-üncü yılda oldu uşaam, benim ilk uşaam. Da lääzımdı çok üüredici küülerä. Da bän giderim küülerä işlemää. Bän işledim 2 yıl küülerdä. Kongaşçıkta. 2 yıl üürendim bän, işledim orada. 65-inci yılda, açan benim oldu uşaam 1 yaşında, bän istendim şen Komrada işlemää. Da bän geçtim второй şkolaya üürenmää, işlemää. Bir taa bän o şkoladan ayırılmadım. Başarannar akıllarına getirdilär o uzak 60-ıncı yılları, nicä ilk sıra aykırladılar birinci okulun basamaklarını hem dä nicä ileri kuruldu onnarın eceli. Elizaveta Barladen ayırdı doktorun yardımcısı zanaatını, taa küçüklüündän istedi mediţina uurunda uzman olmaa. Biz pek drujnıy klastı bizdä. Pek drujnıydı. Bizdä kızlar oynardılar voleybol, çocuklar da basketbol. Bizdä sportivnıy klas был. Da. Da pek te Nina Mihaylovna, o Şakşina, o direktor şkolı, o pek bizi beenärdi. Zerä biz sportivnıy klası, вообще участвовать edärdik в соревнованиях, neysä, her zaman bileydik, kinoya gidecez, tanţa gidecez. Biz hep всё bilä, neysä, te Vera Gargalık, Paşa Babarayka, Mitya Andruşov, Mitya Gradinar. Komrat kasabasının birinci okulun başarannarın toplantısına geldi alman dili üüredicisi dä Nina İvanovna Goliç. Hepsi üüredicilerin aralarından o kısmetli oldu etişmää buluşmanın 60-ıncı yılınadan. Odesa kasabasında üüsek okulu başardıktan sora o yollandırıldı çalışmak için Komrat kasabasına. Но вот эта тяга, любовь к Комрату, к жителям Комрата. Te bu sevgi Komrat kasabasına, kasabanın yaşayannarına, ama en pek birinci okula hem dä bu klasa, angısından bän çekettim kendi işimi üüredicilik uurunda. Hepsini büünkü günnerädän bän geçirerim içimdän. Hepsi bu duyguları 11-inci klasın bütün kolektivinä, okulun kolektivinä hem dä üüredici kolektivinä. Вот эти воспоминания, вот эти чувства. Komrat kasabasının birinci okulun başarannarın önnerindä var taa çok plannar. Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın uzmannarı kutlêêrlar okulun başarannarını, adêêrız onnara kaavi saalık, usluluk dünnedä hem dä ii başarılar. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Mariya Kazak, OGRT haberlär.